Бу үйэлэргэ өйдөбүнньүк кинигэ серия бэһис чааһа тахсан бүгүн бу оройуоҥҥа бастакыннан да диэххэ сөп библиотекаҕа сүрэхтээн бүтэн эрэбит. Ону бэһис кинигэ оттон мин үлэлээбэт кэммэр тиксэн улаханнык уһуннук туохтаан суруллан бэлэмнэннэ мэктиэтигэр уонча сыл тоҕо диэтэххинэ 70 сылга тахсыахтааҕын кыра биричиинэлэринэн туохтаан хаалан хаалбыта туохтарыттан бэйэтин кэминэ тахсыбыт кинигэлэртэн онон бу быйыл Кыайыы 80 сылыгар син күн сирин көрдө диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ Татьяна Ивановна Артемьева бу кинигэни оҥорсубута ыраатта уонна кини туохтаан утумнаахтык дьарыгыран миигин эмиэ көҕүлээн онон быйыл наар ити дьон-сэргэ туоҕунан таҕыста көмөтүнэн 608 тыһыынчаны буламмыт дьоммутугар сэргэбитигэр улахан махталлаахпыт.